Insung Maicham, December tarik 9. Puakgik dawn zangkhaitu. Changtel: Mathai bung 11, chang 28. Nanghaw sêmgim leh puakgik pa zosiate haw, ka kiang ah hung un, keima'n a la chawldamsak ing ka. Khawvel ah i um sung hin puakgik neilo ah i um theilo i hiu a, zia i puakgik chu bang gual in a hem i puak uh? Ei dawntu a um em? Ei dawn dingin kua i zuan em? ti hi a poimaw hi. Khenkhat chun a puakgikteu dawn zangkhai din khamtheite a mang sek ua, sum leh hausakna mang ah kidawn zangkhai gote le a um sek ui. Khawvel nopsakna chuam chuam mang ah puakgik paitha gua le a um sek ui. Puakgik dawntu taktak Lal Jesu lam ah zot lo ziak un, a puak uh chu a gik diak a, a zo puau a, a tawp in a puak kit ua chun, a puakgik uh chun a del den sek hi. Khenkhatte chu a del lum hial sek ahi. A puakgik chu bang hi ziang taleh, ei dawn ah ei chawlsak thei chu Lal Jesu bep a um hi. Ama chu chawlna nuam pen ahi. Ama zuantute chu a puakgik a lâkpiak mai hilo in, ama man a puak zaw theina'n a suhat sek hi. Zia puakgik chun, zia puakgik ngei chu ama din malsawmna a chansak sek a, ama ah chun ga doi um tak a hung pawt sek a, midangte â dingin le maljawlna a hung hi sek hi.